Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission qui appelle Koz pou nou. Cette soirée-là, ici même, Bassin Labou, avec une artiste ke zot i koné bien. Isi, na lé shien osi ki ariv. Nou néna Misty avèk nou zordi. Koman sa va, Misty ? Bonjour Jean-Claude, bonjour à tout demoun i rogard lémisyon Koz pou nou. Moin lé trè bien. Ah, kontan d'èt la. Ou la vi, mèm isi la, nou lé a Bassin Labou, nou, mèm lé shien i vien fé in ti tour isi. Défoi, i antann le kri dé shevo anba, dé kabri, de la rivièr ki koul anba é tousa. Sé in promièr pou moin isi, lé trè apézan. Ah ouais, ouais, lé dan la natir, lé dan la natir. An tou ka, nou lé trè kontan de resevoir aou se soir avèk nou, isi dan sèt émisyon Apèl Koz pou nou. Nou sa koz in ti pé ansanm épi apré, sa shant osi in ti pé, hein. Sé shant pou nou é koz pou nou, an fèt, nou sa dialogé. Voilà, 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 voilà. É out aktialité mizikal aktièlman, sé koman, sé koi, sé... Ékout, ben, ma la u in ti poz parske, ben, ma lavé u mon bébé. É dopi, sé vré ke i anshèn ant lé studio, lé zékri, lé sèn, la pa arété dopi, la pa de poz, mé té mank amoin tèlman la mizik, moin lé kontan, kontan de revenir. É na remarké ke sé dèrnié tan, ou la sort kan mèm pa mal de morso, hein ? Alor, an sashan ke sort pa mal de morso, oubien sinon dé klip, alor, sé dé morso ki lété déza la. Ben, na u dé klip, na u dé shanson, mé sé toujour sur la mèm album. L'album L'Essentiel lé sorti an 2016. Oui. Sur cet album-là, la u L'Essentiel, la u Rosanna, la u Code mon cœur avan. Oui. La u Rosanna. É la, pa trè lontan, sé vré ke ma la mi an avan la shanson ki s'apèl La Vérité. É mi remèrsi infiniman tout lé pèrsone ki adèr sèt shanson, ke la osi pri konsians dé parol é dé mo ke mi mèt dedan. Dakor, dakor. Fo dir ke ou na dé jan ki ékri, mé mèm ou, défoi, ou ékri in pé osi, hein ? Pa défoi, mi ékri. Ou ékri toultan. Voilà, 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 hein. Donk, kan nou parl dé parol ke ou la mi dedan, sé vréman dé parol ke ou la mi dedan ou mèm, hein. Dan shak album, na toujour omoin in shanson de véku, mé apré, tout lé zot, vréman, mi rogard o kotidien dan sak lé jan i ékri amoin, sak lé jan i pas dedan, pou ke banna i puis retrouv azot. Sé pou moin la shoz ésansièl avan tou, kan mi fé dé shanson. D'où le nom de l'album, L'Essentiel. Hein, sé sa, sé sa, sé sa. É dé sèn osi, dèrnièrman osi, pa mal de sèn. Koman ou pé alié la vi de fami mintnan, puiske mintnan ou na in bébé, hein, sé ou ki vien de dir, avèk dé sèn oubien dé sorti le vandredi soir, le samedi soir é tousa. Ba, déza, èske lé konpatib, tousa, oubien sinon fo fé dé gro zéfor ? Il faut le vouloir. Apré, sé in pasion, mé ma na kan mèm bonpé de shans d'avoir in fami é in bèl fami ke lé otour de moin. Ouais, ouais. Ke lé la, parske le week-end, lé vré ke défoi, mi voi pa mé zanfan. Mé omoin, zot lé la, zot lé a mé koté. Pou ke moin, mi kilpabiliz pa tro é an mèm tan, mi pé osi fé sak mi èm, sétadir la mizik. Voilà, viv out pasion, konm i di sa, hein, parske la mizik, sé vréman out pasion, sa. Ah oui, ma la kit mon travay, sekrétèr médikal, pou viv de ma pasion. Ouais, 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 ouais. Fo dir ke la mizik la komansé dopi kan mèm asé lontan, non ? Dopi tan ptit. Ouais, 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 ouais. 3 an, moin té soul déza lé paran. 3 an té shant, 3 an té fé dans bann fami dabor. Ah ben, an fèt, nou, mi lé pa isi d'in fami ki fé de la mizik. Mé par kont, pa fami mizisien, mé par kont, na toujour bingn dan la mizik. Ouais, ouais, ouais. Lé paran, tou lé week-end, té mèt la mizik a fon, la fami té vien, nou té dans, nou té bouz, nou té kadans, nou té défoul. Ouais, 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 ouais. Prèsk bèrsé a koté d'in batri, d'in gitar, du son, an tou ka, d'in batri, d'in gitar, é sa koté shèn, hein. An tou ka, lé mizik de La Rényon, la mizik lokal, sa nou revandik. Voilà, voilà. Shé nou, i revandik dabor la mizik lokal. Épi, kan ou la komansé, ou la fé aou lidé de fé dansé demoun, d'alé sur in tèm de mizik ki lé le séga, bien antandu, mé pa ninport kèl séga, hein. In séga plito piké, in séga lanbians, hein. Sété vréman in volonté, sété sa ke ou lavé désidé de fèr. Oui. Hein. Ma toujour èm le séga piké. Ma été bèrsé par lé zartis tèl ke Michou oparavan. É sé l'une dé pèrsone ke la donn amoin lanvi de fèr le séga piké, tèl ke Villa Manière, Rosanna, Bal Lakour. Mi èmré remèrsié, an fèt, ben, lé zartis d'avan ke la fé bèrs anou, an fèt, sèt nouvèl zénérasion. Parske la aport amoin, an tou ka, kékshoz an tan ke shantèz, de fèr de la mizik in pé bal popilèr, bal la pousièr d'in tan avan, mé dan la nouvèl zénérasion. Remodèrnizé, é mi remèrsi infiniman KDM Family, nout prodiktèr Mustapha Badi, an fèt. Ki lé la avèk nou a koté. Ki, oui, égzaktoman. Parske lé a mon ékout, lé a nout ékout, lé zartis de shé li, é ki fé anou konfians su nout mizik. Apré, i sava i èd anou. Ouais, ouais, ouais. Fo dir ke aou le talan, é ou, on diré ke na in pé i ashèt, na in pé i loué, mé ou la pa ashté ni loué ou, hein, lété avèk ou, é sé ou ki loué, sé ou ki ashèt, hein, avèk dé morso ke la super bien marshé. Èske mi tronp amoin si mi di konmsa ke le morso Vilin Manièr, sé l'un des morceaux ke la mieux marshé dans toute la carrière de Misty ? Ça a été en fait la chanson ke la fé bou. Ah, sa, li, sa, la shant sa, alor, sa ki fout déor la. C'est vrai que les gens la tout de suite adhéré. Parce qu'au début, mi rapèl, mi té dizé à mon producteur, kan ma la ékri la chanson, lé un petit peu cru, mais en même temps, on a aussi un peu d'humour. Est-ce que les gens vont adhérer ? Il a toujours dit à moi, quand tu dis la vérité, généralement, ça passe. Ah, ouais, ouais, ouais. Et après, les gens l'ont adhéré. Donc, merci bien. D'accord. Mi ékri toujours des trucs qui viennent du cœur, avant toute chose, avec beaucoup d'espoir. D'accord. Mé sé sak mi fé, lès ke mi pran la tab, mi sa avèk, mi lès aou la, hein. Fé le morso. Lé bon, anvoyé, non, anvoyé. Fout déor la, ou fout amoin déor avèk mon tab, tout avèk. Mi pran tout, mi sava, la, hein. Nou retrouv tout, avec plaisir. Apré solman. Lé bon ? Oui, avec plaisir. Ok ? Allez, lé parti alor. À tout de suite. Ala li la, wé ba. Dimansh matin midi, ah, i sava tro la figir, ah, é sézisman si moin, ou demann kosa la arivé. Paniké, trakasé, fatigé, dan mon tèt tout zafèr pou pasé, kan ou fine imazine le pir, érèzman li la arivé. 4 èr di matin midi, ah, oui, 4 èr di matin midi, ah, arivé solèy joyé, li pou shanté. Paniké, trakasé, fatigé, dan mon tèt tout zafèr pou pasé, kan ou fine imazine le pir, érèzman li la arivé. Lès amoin fèr, mi trap le balo, le naz é mèm le loto, mi fout déor, mi tak le baro, in pié li pran in karo. Lès amoin fèr, mi trap le balo, le naz é mèm le loto, mi fout déor, mi tak le baro. Rasiré kou la poin rien. An rant, na voir sa demin. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Ala li la, bouzé, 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 bouzé. Donn ali la. Alé, konmsa mèm, pil séga. Voilà. Tout le tan sa mèm, akoz mi viv dan la pèn. Shanj ton vilin manièr, pourtan ti fanm adoré. Paniké, trakasé, fatigé, dan mon tèt tout zafèr pou pasé, kan ou fine imazine le pir, érèzman li la arivé. Mon doudou la krèm, mi vé ti shanj le week-end. An amouré la kaz, lamour ti va gouté. Paniké, trakasé, fatigé, dan mon tèt tout zafèr pou pasé, kan ou fine imazine le pir, érèzman li la arivé. Oté La Rényon, lès amoin fèr, mi trap le balo, le naz é mèm le loto, mi fout déor, mi tak le baro, in pié li pran in karo. Lès amoin fèr, mi trap le balo, le naz é mèm le loto, mi fout déor, mi tak le baro. Rasiré kou la poin rien. Rant, na voir sa demin. Ala li la, kas le rin pou La Rényon. Alé. Ankor. Pilé. Voilà. Fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Eh Ében, nou rovoila, nou rovoila, Misty, apré se morso la, rozoinn amoin, ma trap mon tab, ma la ramné, hein. Konm koi ke sèt, kan i fo déor, i revien, ouais, sèt shanson, mé d'ayèr, a la fin de sèt shanson-la, i rès la mèm, hein, i sa pa, hein. Mé lé toujour demandé, sé shanson-la, tèl ke Vilin Manièr, Zétoil dan sièl, sé lé shanson far ke lé jan i demann amoin shak instan dan féstin. É apré, kisa i rekoné pa li dan sé morso-la ? In zour ou lot, la ariv in dispit dan la fami, la ariv in dispit dan le koup, épi la trapé la foudèr, la revnir, machin. Moin néna in bèl anekdot. Oui, alé, rakont anou in ti kou. Lors d'un, anfin, pou in mariaz, bin, la apèl anou pou ke le marié la apelé pou ke mi vienne shanté, mé li té vé, an fin de kont, ouvrir son bal sur la shanson Vilin Manièr. É sé sak sa. Lé pa anodin, sa, oui, mé la été fé, la été fé. Ah ouais, ouais. Madam té vé pa tro, mé an tou ka, apré, ma la ouv le bal avèk sa. Sa i fé koz demoun dan la soiré la. Ah non, lé jan la émé, lé jan la émé, vréman. O kontrèr, la mèt tout de suit demoun su la pis. Ah ouais, ouais, Vilin Manièr, hein. Mé nou parl de Vilin Manièr, mé na pa ke sé morso-la. Kan ou la komans a shanté osi, mi rapèl, na kèlk zané de sela, kan ou la pasé shé nou, ou té ankor in ti pé pli jenn, mé moin osi, hein, moin lavé ankor in ti pé plis de shové, par égzanp, é tousa. Na omoin 4 ou 5 an de sela, mi pans, avèk dé morso konmsa, koté shant la, tout de suit, moin la romarké ke ou lété dan le séga piké. Hein ? Ou parl pétèt de Mon Doudou, ou parl de, voilà, oui, bien sûr. Voilà, hein, tout sé morso-la. Ma toujour été bèrsé par la mizik d'anbians, la mizik féstiv. Mi èm kan mi ariv in landroi, lé jan néna le sourir o lèv, néna vréman la joi dan le kèr. Kan mi resoi, sé l'une des missions pou moin, lé trè inportant, sé de dir, voilà, ma la gingn omoin fé sourir demoun, mèt in pé lanbians pou zot, mi rann mon kaz le kèr klèr. Ouais, mé ou na konsians ke zordi, ou la inspiré pa mal d'artis osi ki font du séga piké. Mi parl d'in artis ki lé la avèk nou laba, la, té la, la, i apèl Morgane, la, dèrnièrman, dan lémision, dèrnièrman, konmsa, di amoin, li la di amoin konmsa, Misty, la di ali konmsa, i fo alé dan du séga piké, i fo alé dan du séga lanbians, hein, sé sa. Parske demoun i èm sa. Ah, bin ouais, ouais. Nou lé shantèr, mé avan tout shoz, nou lé kréol, nou lé rényoné. Ouais, ouais. Le promié zafèr kan nou lé an fami, kan nou na la mizik, kosa nou fé ? Sé dansé, amizé. Ouais, ouais, ouais. Bin, sé sak lé jan i shèrsh, an fèt. Ouais, ouais. Apré, i fo in pé d'amour. I fo osi dé shanson d'amour, i fo dé shanson avèk dé tèks de konsians. Lé jan osi, défoi, zot lé dan in malèt. Ou koné, in shanson, défoi, i pé fé relèv demoun debout. Exactement. Moin, plizièr foi, mi néna dé mésaz ki di, mèrsi d'avoir ékri sa. I donn amoin la fors pou kontinié. Tèl zistoir la ariv amoin, tèl sirkonstans la tonm dési moin. I toush amoin, i donn amoin lanvi de kontinié par rapor a sa. Ouais, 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 ouais. Épi apré, ou rogard demoun otour d'ou, épi apré, défoi, ou prèsk a la limit, ou mok aou in ti pé dan la shanson de sé jan-la, hein, mé toujour dan le koté pozitif é aprann o dezièm degré, zamé o promié degré. Bien sûr. Konm mi di sa, mi pans a se morso, i apèl Rosanna, la. Té sir té di sa. Ouais, ouais, Rosanna. Rosanna osi i égzis, hein, de pré ou de loin, li lé la partou ant nou, otour de nou. Nou fé pa atansion défoi, mé li lé la. Partou, partou, partou. Dan shak kartié néna Rosanna. Dan shak kartié. Mé vréman, té La Rényon. Mé sé in ti morso d'imour, hein, parske, bin, souvan, mi voyé, an fèt, sur lé rézo sosio, sirtou, demoun té jèr zot règleman de kont an plin live konmsa. Ouais, ouais. Lot la fé la di la fé, lot la fé koméraz. É mi trouvé ke le prénon Rosanna té fézé bien piké. Ouais, ouais, ouais. Sé pou sa, mé na rien a voir avèk Rosanna. Non, na rien a voir avèk le ri. Ke défoi nou manz osi, hein. Non, oui. Sé vré. Plasman de produi, bien antandu, mé bon, sé pa grav. Mé an tou ka, sé in shanson parèy. Ouais, ouais, ouais. Lé jan la bien émé, lé toujour demandé dan le féstin. Ouais, ouais, ouais. Fo dir ke dan le klip osi, la, hein, ki la fé ke, la kontribié a se ke le morso i fonksionn bien. Exactement. Hein, ou la pa parti par kat shemin, ou la pri osi dé jan ke lé, i jou le jeu, i jou le jeu a fon. Hein, in ti koukou a Pépita. Oui, gro bizou, ma Pépita. Ki rogard anou forséman la. Gro bizou a èl. Ouais, ouais. Èl lé talantuèz. Voilà. Mé mi koné aèl parske an fèt, Giovanni, de shé nou, shantèr, lavé mi amoin an kontak avèk èl. Sété la pèrsone ke lavé makiy amoin é koif amoin pou le klip de Si un jour. D'accord. É dopi la, le feeling s'est toujours bien passé. Ouais, ouais. On est de bonnes, bonnes amies, moi et Pépita. D'accord. É bin, du kou, ma demann ali pou ni dan mon klip. Voilà, voilà. Se soir, Pépita lé pa avèk nou, mé moin, mi repar, mi lès aou tousèl avèk se morso-la, dakor ? Dans le cœur. Ouais, mé sa shant sa pou tout demoun dan shak kartié, néna Rosanna partou, partou, partou. Ok, alé, lé parti. Sa pou La Rényon, sa, Misty for you. Mamzèl koz in ta. Rosanna, sa. Pèr séga. Rosanna, sé in mamzèl néna toupé. Èl i koz in ta èk son pil lé tro bien koupé. Ti mamzèl la, sa i èm trèn dan le kartié. Kan li pas par la, son zorèy lé bien fourné. Mamzèl koz in ta, son ti non gaté. Akoz de son lang ki roul é déroul tout la zourné. Ou li èm sa, li lé kanmèm bien aprésié. Èk Rosanna Fourmi, sou la tèr demoun i koné. Mamzèl koné rienk rakonté, li lash pa bout, li bann a toué. La rèn koméraz di kartié, li ouv la boush pou invanté. Mamzèl koné rienk rakonté, li lash pa bout, li bann a toué. La rèn koméraz di kartié, le mé pli for la NP. Oté Rosanna, vèy si toué. Mamzèl koz in ta, i apèl a toué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, asé a toué. Ramas mantèr, va rotourn dési toué. Bouzé. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, vèy si toué. Mamzèl koz in ta, i apèl a toué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, asé a toué. Ramas mantèr, va rotourn dési toué. Sophie Baya. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Sa kouyé sa. Ala li la. Koman sa mèm ? Alon. Ouhou. Èk Rosanna, sak i vé détay la bien tonbé. Arèt èk sa, in sé kat ta rogrété. Èk ti fanm la, shak sekré lé dévoilé. An plis ke sa, la pa li la di, la pa li la fé. Mamzèl koz in ta, son ti non gaté. Akoz de son lang ki roul é déroul tout la zourné. Ou li èm sa, li lé kanmèm bien aprésié. Èk Rosanna Fourmi, sou la tèr demoun i koné. Mamzèl koné rienk rakonté, li lash pa bout, li bann a toué. La rèn koméraz di kartié, li ouv la boush pou invanté. Mamzèl koné rienk rakonté, li lash pa bout, li bann a toué. La rèn koméraz di kartié, le mé pli for la NP. Oté Rosanna, vèy si toué. Mamzèl koz in ta, i apèl a toué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, asé a toué. Ramas mantèr, va rotourn dési toué. Ala li la. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, vèy si toué. Oté Rosanna. Mamzèl koz in ta, i apèl a toué. Oté Rosanna. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, asé a toué. Ramas mantèr, va rotourn dési toué. Alon. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Konmsa mèm. Pil séga, pil séga, pil séga, pil séga. Sa pou La Rényon sa. Missy for you. Ala li la. Alé. Rosanna, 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 mamzèl koz in ta. Ében, nou lé la ankor, Misty, nou lé la ankor dan sèt émisyon Koz pou nou, apré Rosanna. Apré Rosanna, dé morso d'anbians, dé morso de sa. Mé ou la pa fé ke sa. Défoi, ou rodesann in ti pé sur tèr, on diré, in ? In, é ou éséy in ti pé de kalmé lé shoz, de tout sa, dan le dernié morso ke nou va antann talèr, ki apèl koman, se morso-la ? I apèl La Vérité. La Vérité, in. Nou va parl talèr, mé la, zis avan, avan ke nou fini lémisyon dan in ti instan, in, la, nou parl in ti pé de nout fitir, se ke le fitir i anvizaz pou ou, oubien se ke ou anvizaz pou le fitir, bien antandi, dan la mizik, in. É ou na dé prozé ankor, ou na ankor dé zékri ke ou sa mèt sur bann sonor, konmsa mèm i di sa, non ? Oui, bann son. Voilà. Ben, an fèt, shé nou, anfin, shé KDM, la touzour aprann anou de pa rèsté asiz sur son lorié, konm i di. Ouais, ouais, ouais. I fo touzour travay. Ouais, ouais. Donk, mèm si na dé shanson, ba, i tourn an se moman sur lé zond, ke lé jan i ékout, shak artis i travay touzour dan son ti koin. Ouais, ouais. Ben, sé sak moin osi mi fé. Mé lé touzour an ékri. Dèk kan nou voi lé bon, nou sava o studio, nou anrozistr, nou mèt la. É a koté de sa, ben, na plin de dat ki ariv, soi an live, Moin néna, an fèt, in dé rèv ke mi èmré réalizé le pli to posib, sé d'alé an tourné sèt foi-si avèk mé mizisien. É sa, si ma gingn mèt sa an plas. Ouais. Apré, néna bonpé de projé. Sé kèk shoz ke ou afèksionn le plis, sa, sétadir de zoué an live avèk dé mizisien konmsa. Oui, alor, va di, mi demann bonpé. Ouais. Mi èm zoué an live, mé mi èm osi kan demoun lé prosh. Mi èm kan mi form in sèl avèk banna. A in moman doné, mi èm èt parmi, an fin de kont. Dedan, karéman. Ah ouais. Donk, sa vé dir ke ou èm bien lé soiré du vandredi soir, du samedi soir, kan ou sort, ou sort dan lé mariaz, la. Ah, fèstin, lé gayar, sa. Ouais. Parske la, vréman, nou lé èk le pèp, i form in sèl, la, i kraz. Sé konmsi moin lé èk mon fami. Ouais, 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 ouais. Sé sa. La, ou lé inondé a l'intérieur, lé noyé dedan, la, hein. I rant bien, mon kaz. I rant bien, bien, mon kaz. Ok, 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 hein. Donk, dé projé ke nou va voir au fil des mois qui vont suivre avec peut-être d'autres sorties de clips aussi. Mi èmré osi, an fèt, fèr dé duo, dé trio. An fèt, voilà, doné in ti... Non, néna kèk shoz, ou va dir amoin talèr, mé sété in, mi koné pa si fo dir. Ou va dir amoin konmsa, ou rèv in zour d'avoir in orkès rienk avèk dé fanm. An fèt, sété in ti kozman ant nou konmsa, mé oui, non, mé an fèt, nou té pou parl zistoman ke ou konésé dé pèrsone ki zoué, an fèt, dé zinstriman. É sé vré k'an tan k'artis fiy, bonpé d'artis fiy, bin, i èmré, sé in rèv. Anfin, sé in rèv. Sé in shoi osi. Ouais, ouais. Mé apré, voilà, parmi tant d'autres. Voilà, voilà, voilà. Mé nou lé trè bien èk Family Groove. In gro big up, banna. Ok, alor, trè bien, mèrsi. Ok, mi lès aou parske mi sava, épi apré, mi lès aou èk se morso ki apèl La Vérité. La Vérité. Sé koi se morso-la ? Oui. Mi èmré sirtou remèrsié lé jan ke la adéré sèt shanson, ke la toush azot. Ma la u bonpé, bonpé, bonpé de mésaz, dé zistoir. I toush, Jean-Claude. Dakor. É ma la mèm u dé pèrsone ke la repri la shanson du clip, la anvoyé pou zot fami pou di ke alon pas a ot shoz, trèv de guèr, mèm demann pardon. Si ma la pu kontribié in ti pé a in trik pozitif dan zot vi, bin, té vo le kou, an fin de kont, de pous le morso. Dakor, dakor. An kèk par, ou kontribié o balans dé ménaz de La Rényon, hein. Dé mésaz. Le balans dé ménaz, parske dan le ménaz osi, néna in pé ke sa va mal, sa va bien. Oui. É ékout in ti Misty, épi apré, reparti. Voilà. Sé sa osi ki fé le sharm de Misty. Mèrsi bonpé, Misty. Bin, mèrsi de lakèy. Nou té bien, bien akéyi isi dan lémision Koz pou nou. Mèrsi a tout lé pèrsone ke lété la. Ma gard in trè bon souvnir, an tou ka. Mi anbras trè for La Rényon. Dakor, mèrsi. Épi nou néna in ti repa lot koté, atann anou, kari zourit. Ok. Ma shant La Vérité avan. Va shant La Vérité, apré nou alé manzé apré. Sé bon ? Ok. Ok, nou retrouv alor. Mèrsi. Alé, nou osi, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou sur Kanal Austral, bien entendu. Alé, bone semèn. Santiman lékèr la shanzé. Dan la vi sé shakinn son koté. Le mésaz, le romans, lé vané. Tout diviz pou li rasanblé. Dan tan lontan alé gardé. Té la min dan la min, té soudé. Nou pou tonm dan la èn maléré. Fo nou pran konsians la vérité. Fo pa rès le kèr anfèrmé. Mé i fo éséy pardoné. Nout pasaz si la tèr lé konté. Fo partaz lamour èk la pé. Dan tan lontan alé gardé. Té la min dan la min, té soudé. Nou pou tonm dan la èn maléré. Fo nou pran konsians la vérité. Kan na problèm, tout suit nou sava dispité. Poukoué ne pa pran le tan, le tan èspliké, diskité ? Avou kanmèm, kan néna lontan pli zoli. A fors, lamour li détrui, le mal pou domine ali. Nou na le droi le rèspé, mé fo konèt mérité. Kèl égzanp nora nout zanfan, in fitir dan in mové tan. Nou na le droi le rèspé, mé fo konèt mérité. Alon donn légzanp nout zanfan, tank lé ankor tan. Mi Demann pa bonpé, alon fé in zès pou avansé. Na la vi, la mor, la maladi, le konba sra zamé fini. Dan tan lontan, alé gardé, té la min dan la min, té soudé. Nou pou tonm dan la hèn maléré, fo nou pran konsians la vérité. Fo pa rès le kèr anfèrmé, mé i fo éséy pardoné. Nout pasaz si la tèr lé konté, fo partaz lamour èk la pé. Dan tan lontan, alé gardé, té la min dan la min, té soudé. Nou pou tonm dan la hèn maléré, fo nou pran konsians la vérité. Kan na problèm, tout suit nou sava dispité. Poukwé ne pa pran le tan, le tan èspliké, diskité? Avou kanmèm, kan néna lontan pli zoli, afors lamour lé détrui, le mal pou domine ali. Nou na le droi le rèspé, mé fo konèt mérité. Kèl égzanp nora nout zanfan, in fitir dan in mové tan? Nou na le droi le rèspé, mé fo konèt mérité. Alon donn légzanp nout zanfan, tan ke lé ankor tan. La vérité, oh la vérité, fo nou pran konsians, sé la vérité. La vérité, oh la vérité, fo nou pran konsians, sé la vérité. La vérité, la vérité, fo nou pran konsians, sé la vérité. La vérité, oh la vérité, fo nou pran konsians, sé la vérité. Merci La Réunion, Misty for You.